Do-an sitame kedam kevang kesung, tovar kave pen, dilong kave pen, netum langthe langpleng ahut boyar kedam kevang, penang an kesung do lapen tovar kahenodak pen ajok gari le chevan ta vang un-e, keso ke-un-e le do seta kachepon aphan kesung. Pe a-e pen kaparphang pon anpar thangta netum ahubida kelong ave. Lasi nang labangso atovar kapemeji aphan nanglitum ahin pen netum aphan Ronghidi arat do-an aphan akerap kipi pu asonte netum penang an rat Ronghidi arat do-an sitame ning aklong pen akiru pi ba nanglitum aphan netum arnam hirjume nanglitum along ansose ta nanglitum long doji. Ansi Molsing Timung ke ladak local MAC lo. Nanglitum vote kejok pensi kapehailo. Tangte alangli ladak nangkachehumri dolo ma? Nelitum aphan kachehumri dolo seta nelitum aphan pu-an ke non amat ke avelang athema alangli ta ajakong pu-an pini lapen penap angbong ke alangli avedet pen ajok nelitum aphan ta nanghumri pame thekthelang pini arni an ta. Ante nanglitum pen kapehai ke EM papelong nangpo lapen ajoksi alangliphan kehang aling mate kenangsot sot tovar lapen medical sub center lahai kelong nangji aphan nanglitum akar-i do tangte Karbi Anglong CEM aphan, CEM Tuliram Ronghang aphan kopilo kepuji? Nelitum sar atum aphan kipuji ke alangli Mongolsing Timung aphan EM arpu kipipon pen nelitum aphan kedamtang ason kerap nelitum aphan ansose kerap thuthekji aphan ta nelitum ahin pen kachiningripon ba nelitum aning kehang alangli EM arpu chelonglote nelitum aphan ansose nelitum aphan nangrap thuji pu nelitum aning kethe do. Alangli la election campaign kevang ahut pen kopipilo kachechak nanglitum aphan? Nelitum aphan tovar nangpipo lapen dolong ta nangpipo pu. Gari ta nangpipo. Dak Amlong up to ha Deuri Tiniali anta black topping nangpipo pu nelitum aphan chechaklo. Sitame pini arni anke ketong thekthelang apot lone ba koson pen lone ba ajakong kavedet lang apot pen lone amat nelitum aphan pini arni angthek theklonglelang. Tangte pini nelitum media atum pen nangtum aphan kahumri ladak keso ke-un-e kachelang thangnat akave ladak kapele ke pe ja-e pensi nangtum kacheponpon tangte Molsing Timung aphan jongsi EM arpu pidet pulo tangte nanglitum la se kachelangji avarsai abaha kopilo puji kehang anji? Nelitum ke se kachelang avarsai kipudun ke dak Ronghidi medical sub center nangbi pen nangpipon pen medical ahin se kelang.